na bonenjira ya moyo gochengera litukeliga lya masingira usiri bintu bito atanaine ababwatani be kiombe gya Bobas Chapter Community Based Organization nigabomera na asenya gitari ya Mutondo egotoke bunge ya Bobas County ya Kisii asomoro bali bogosimeka emete na nigo baragwa hamwe n'umunyakirogobo Vincent Maisibanyamao na nigo bakwanira amange ari bagende bakoba bakwanekia gwetiraze kiombe kyo nabo yukubori kogenda gusirwa na bonsi bali bobwato omoyo nibirengereria bimo gosibarasanga omoyo nibirengereria bimo kwebwatania amo ne kiombe kyo. Kiombe keiga nigo twabire gukora emirimo ase omwaka oyo moerire twagendete kubwatisia serikali ase emerogeri yaye gukora ase eng'encho we want a society eitekine lero buna yange masingira day twachorete dispensary iga ya Mutondo toiche ase eng'encho ya gosimeka emete gukora usafi na gutarera abaminto ase community na kubateia obuya bwa emete. So today twasimekire emete buna mwaiwa zaidi ya 3,000 ase compound iga emete ao tuli no ogosemeria okonenga gochimotwe ekero turera na asaya tonyore community eye emete ya losiri environment irengia togocha twagwenera kobera aro ekiagera twasimeka emete mbali ngonyora ore nyagitari netagete thiriri enyagitari netagete environment irengia tatsigwa twara twasimeka emete mbali eye gwatwa kinyagitari yeito nera kera abarwaire bakirega iga kera baikaraso motense abo konyoga keriri kya mwakire obeire buya otware encouragement irarireka ona abana ba minto ngo basaba ese kiombe kegeito boniga enamba etuikire 85 members oyore wiringo choine kiombeke na bagocha ndubwata obisi ali tumbe na bagocha ororo tumuriki abo oyo wese kiombeke Mudanyera matanga umugenda ndeka sebarisha umusira sari twakore project ya tobate extension ne girogo twanera matanga twakwanda twakone mudanyera matanga namuna se wasapta ngutare tora abantu bari barwari te namuna bari batarinyara barastinga wabakonye na kubakora usafi bari batarinyara nari gusaba abarayi baitu tubuatira n'ibintu by'indegere tugendera gukimoki ndubasa kuguna ende gutumaega twabere tukumera na challenges kune group mwaso amangana finance kunabona kero toko travel kumira nasi kunaya ego tabera kongu travel mpaka tuikasayo nyora twakwande mifuko yaito kulivyo nyene mete kuneyeiga twakwande mifuko yaito kwanda korora barwire tunaenda kwa mifuko yetu. So tunaomba yeyote ambaye anaweza saidia hii grupu kwa mfadhili kwa njia yoyote ile tunamkaribisha kwa unyenyekevu na kwa upendo mkuu, angalau tuweze kuinuka kama familia moja, kama kikundi ambacho kinaweza fanya kaunti yetu na nchi yetu iweze kuendelea.